Y ahí es donde esa marca personal sale. ¿Y sabes lo que es la marca personal? Lo que tú proyectas sin tener que hablar. ¿Qué transmite tu presencia? Yo le pregunto a las personas que vienen a mi coaching y comenzamos a hablar y yo digo, ¿qué tú quieres ser cuando seas grande? Para que logren tener una visualización clara. Pero también le hago otra pregunta. Cuando tú llegues a un lugar y abras la puerta de ese negocio, de ese restaurante, ¿qué tú quieres que las personas digan de ti cuando te vean? Eso, mis amigos, eso es simplemente lo que transmite tu presencia.